Peb tawm txhij no puav leej yog tuaj hauv, peb tuaj hauv ib tag ntseeg tuaj. Yog peb tawm txhij nim thav nim qha peb tawm txhij tuaj. Qhov niam hluas nws peb cov no yog nyob hauv, peb nyob ib lub pawg ntseeg tuaj. Nws nyob txom nyem heev na. Nyob ntawm 20 vaj. Tsev zoo li no xwb na. Tsom peb sawv daws saib leej twg xav hlub xov peb niam tub no los hlub na. Nws tub. Es muab ua ntu ntu ne. Koj twb tsis nqa daim npaj. Peb sawv daws tuaj saib peb niam tub no, peb cov niam tij los cov nyab los yog cov nyab los yog peb tuaj saib nws yog tus puag me nyuam no na. Tus me nyuam no los 18 hnub. Koj niam tseem hluas nyab.